Lögreglan skaut á og særði mann á Egilsstöðum í gærkvöld. Maðurinn hafði skotið að lögreglunni. Þetta er í annað sinn sem lögregla hefur þurft að beita skotvopnum við skyldustörf. Kona sem kærði landsliðsmann í fótbolta fyrir brot gegn sér furðar sig á að formaður Knattspyrnusambands Íslands segi að engar tilkynningar kynferðisbrot gegn leikmönnum hafi borist honum. Formaður segir ummælin hafa verið mistök. Tala látinna í sjálfsmorðssprengju árásinni við Kabul flugvöll í Afganistan í gær hækkar enn. Margir erlendir fjölmiðlar fullyrða að 170 hafi látist. Bandaríkjaforseti varar við frekari árásum. Sjúklingur á lungnadeild Landspítala greindist óvænt með COVID í gær. Allir sjúklingar á deildinni eru nú í sóttkví. Einn lést af völdum sjúkdómsins í gær. Hlýindi og þurrkar hafa sett strik í reikning kartöflubænda á Norðurlandi í sumar. Dæmi eru að bændur hafi þurft að úða vatni á garða til að halda grösum við. Gott kvöld. Lögreglan skaut á og særði mann á 50-aldri á Egilsstöðum í gærkvöld eftir að hann hafði skotið af vopni sínu í átt að lögreglu og að nærliggjandi húsum. Maðurinn er á gjörgæslu en líðan hans er stöðug. Undir 11 í gærkvöld heyrðu íbúar við Dalsel á Egilsstöðum skotkvelli og gerðu lögreglu viðvart. Karlmaður á 50-aldri hafði farið að heimili annars manns sem ekki var heima og hleypti ítrekað af skotvopni í allar áttir. Hann virtist vopnaður haglabyssu. Skömmu áður voru börn þar á ferli. Þegar lögregla kom á staðinn, skaut maðurinn að lögreglumönnunum. Lögreglan bað nágranna að halda sig innan dyra. Það gerðist það, ég var satt inn í einhverjum bílskúr og heyrði bara smelli einhver aftur og aftur eins og var einhver krakkar að fíblast þeirn úti á planinu. Og fór út og ætlaði að fara að tala, sá var einhver maður einu minn og ætlaði að fara að tala við hann. Og ég átti með því núna, hann var raunna hlaðarifilin þegar ég kem út, þannig ég var bara heppin að koma út akkurat á þeim tímapunkti. Síðan kemur nokkuð seinna inn í hús og síðan gluggarnir allir sundur skotnir. Þá fyrst átta ég með á því hvað er hér og lögreglan er komin hérna þá bara grá fyrir járnum. Og greinilega einhver mikil aðgerð í gangi. Var maðurinn með mörg vopn? Ég náttúrulega veit það ekki en eins og húsið lítur út þá verðist þau vera tvö. Maðurinn sinnti ekki fyrirmælum að leggja frá sér vopn og gefa sig fram. Skömmu síðar kom hann aftur út úr húsinu og þá hófst skothríðin á ný. Var maðurinn fluttur á sjúkrahús í Reykjavík þar sem hann undirgekkst aðgerð. Líðan hans er stöðug og hann er á gjörgæslu. Enginn annar særðist og er málið í rannsókn hjá embætti héraðssaksóknara. Er hún á frumstigi og gengur vel. Þá var barnanefnd Múlaþings einnig kölluð til vegna málsins. Í morgun var rætt við eldri nemendur grunnskólans og framhaldsskólanemendur viðbrögð við atburðum sem þessum og ágæti þess að ræða við aðra ef þeim liði illa. Nýnemar í grunnskólanum á Egilsstöðum voru í nýnemavíkslu í Selskógi þegar skotriðin hófst. Já og atburðir gærkvöldsins hafa sjálfsögur sett svip sinn á daginn hér austur á Egilsstöðum. Þó nokkru sjónarvottar voru að aðgerðinu og það situr vafalítið í fólki. En hér hjá okkur er Björn Ingimarsson, sveitarstjóri Múlaþings og íbúi hér á Egilsstöðum. Björn, já, fólk eru vafalítið slegið í því sem hér gerðist og já, hvernig er hljóðið í fólki? Já, eins og segir, þá er fólk slegið. Því þetta er ekki það sem að svona við eigum von á og við bara reiknum ekki með neinu svona löguð hér í okkar landi, hvorki hér á Egilsstöðum í annars staðar. En þannig að fólk er slegið og það mun taka ákveðin tíma að vinna úr þessu og það er það sem að við munum svona horfa til á næstunni. Voru mörg vitni að þessum aðgjörnum hér í götunni? Ég hef svo sem ekki upplýsingar það hversu mörg vitni voru en það voru vitni. Það er vitað. Það var boðið upp á áfallahjálp núna seinnipartinn í dag. Hvernig mældist það fyrir og ja, hvernig var aðsóknin þar? Við vorum opnum áfallastöð seinnipartinn í dag, já, eins og þú segir, og þangað komu nokkrar fjölskyldur, foreldrar með börnin og áttu þar gott samtal við fulltrúa Rauðakrossins og kirkjunar og félagsþjónustunar. Þannig að síðan verða það metið hvort að við höldum þessu áfram, en það er virkt samtal áfram og við leggum mikla áherslu á það að íbúar setja sig í samband ef það er eitthvað sem að hrjáir það.
Já, þetta er hér ekkert mjög stórt samfélag auðvitað og hér þekkist fólk. Hvað tekur við núna við að vinna úr þessu? Já, það þetta að tryggja það að þær fjölskyldur og það fólk sem varð vitni af þessu, að það fái aðstoð og þess vegna erum við að hvetja fólk til þess að hafa samband við okkur, vera ekki að bíða með það og okkar ágæta fólki í félagsþjónustunni er alveg undir það búið að vinna með þetta áfram. Björn, þakkaði kjærlega fyrir þetta. Já, það ljóst að samfélagi er slegið eftir þessa atburði gærkvöldsins, en það heyri til undantekninga að lögregla þurfa að grípa til vopna við störf sín eins og gerðist hér í gær. Þetta er í annað sinn sem lögreglumenn hafa hleypt af skotvopnu við skyldustörf. Árið 2013 féll maður fyrir hendi sérsveitamanns eftir að hafa skotið úr glugga á íbúð í Árbæ í Reykjavík og að lögreglu. Nokkur ára skeið hafa lögreglubílar verið búnir vopnakassa sem má grípa til með sérstakri heimild frá yfirmönnum, í þessu tilfelli lögreglustjórnum á Austurlandi. Sérsveit ríkislögreglustjóra hefur haft vopn til umráða allt frá árinu 1992. Sérsveitin tók ekki þátt í aðgerðunum í gær, þar sem ekki gafst ráðarúm til að koma henni austur á land, en hún hefur aðsetur í Reykjavík. Því þurftu óbreyttir lögreglumenn að grípa til vopna. Þetta í fyrsta sinn sem almennur lögregluþjónn skýtur á mann hér á landi. Til að mega nota skotvopn þurfa lögreglumenn að hafa undirgengið sérstaka þjálfun í notkun þeirra og standast skotpróf árlega. Í framhaldi af því tekur lögreglustjóri ákvörðunum hvaða lögreglumenn hann samþykkir að heimilt sé að vopna. Í reglum valdbeitingu lögreglumanna er kveðið á að í ýtrustu neyð skuli lögreglumaður miða á stærsta hluta þess líkamshluta sem honum sýnilegur og reyna að takmarka þann skaða sem af notkun skotvopnins hlýst, svo sem með því að skjóta í fætur viðkomandi. Ríkislögreglustjóri tjáði sig ekki málið að svo stöddu. Kona sem varð fyrir ofbeldi og grófri kynferðislegri áreitni af hálfu landsliðsmanns í knattspyrnu furðar sig á því að formaður knattspyrnusambands Íslands fullyrði að engin tilkynning hafi borist sambandinn kynferðisbrot leikmanna. Sjálfur hafi landsliðsmaðurinn gengist við brotinu og greitt miskabætur. Þórhildur Arnarsdóttir var stödd á skemmtistæði í Reykjavík laugardagskvöld 1 í september 2017 þar sem þekktur landsliðsmaður í fótbolta var einnig staddur. Hann grípur svona í klofið á mér og síðan á sér stað í raun líkamsárás aðeins seinna þar sem að hann tekur mig hálstaki og í stutta stund þar sem að það skar síðan annar einstaklingur inn í og ég var með áverka alveg í 2-3 vikur. Eftir hann. Strax daginn eftir fer ég og fæ áverkavottorð og fer síðan í lögreglustöð og legg fram kæru. Við vorum sem sagt tvær sem að urðum fyrir í raun því sama af hans hálfu þetta umræta kvöld og við fórum saman í rauninni að kæra. Lítið virtist miða áfram í lögreglu rannsókninni. Hálfu ári eftir atvikið ætlaði faðir Þórhildar að fara á vináttulandsleik. Þegar hann áttar sig á að umræddur fótboltamaður í landsliðshópnum, sendir hann stjórnarnir meðlumum KSÍ tölvupóst og greinir frá kærunni og fær svar frá Guðna Bergsinni formanni KSÍ sem segist taka málið alvarlega. Hann hringir í foreldra mína báða. Í símanum pappa hann talaði við báða foreldra mína. Og þetta er einhver 2-3 símtöl? Já. Og hann segir að það verði afleiðingar. Hann greip til aðgerða, hann tók hann úr hópnum. Tíma. Eftir minni bestu vitund þá átti Guðna alveg að gera sér grein fyrir því að þetta var alvarlegt. Og ég veit ekki betur en að þetta sé tilkynning ofbeldi. Rætt var við Guðna í Kastljósi í gær þar sem hann sagði að mál væri sett í ákveði ferli kominn kvörtunum leikmenn. Við verum allavega að fá einhvers konar tilkynningu eða eitthvað slíkt hvort sem er frá vitnum eða þolendum. Hafa svona mál sem satt komið inn á borð hjá okkur? Ekki raunum veru með formlegum hætti. Við höfum ekki fengið ekki raunum veru einhvers konar kvörtun eða einhvers konar ábendingu með það að einhver tiltekin hafi gerst sekur kynferðisbrot. Þessi orð Guðna komið Þórhildi á óvart. Ég er rosalega hissa því og finnst það í rauninu bara vanvirðing við mig og fjölskyldu mína. Sama dag og faðir Þórhildar sendu tölvupóstin á KSÍ, sendi hann forseta Íslands tölvupóst og fékk svar. Í svarinu frá forsetanum kemur fram að hann hafi haft samband við Guðna Bergsson út af öðrum ástæðum að vísu, en hann hafi nefnt þetta.
Þórhildur fékk síðan símtal frá lögmanni sem bauðinni að koma fund hjá KSÍ. Eða spyr hvort ég sé tilbúin að skrifa undir þagnarskyldusamning og fá miskabætur líka. Og ég náttúrulega sagði nei. Ég fæ síðan símtal frá öðrum lögmanni og hann bóði mig á fund þar sem að landsliðsmaðurinn vildi biðast afsökunar. Neitaði þessi landsliðsmaður að hafa gert eitthvað þinn hlut? Nei, hann neitaði engu. Hann baðast afsökunar og játaði það sem að sem ég sagði honum að hann hafi gert mér og hann dróð það aldrei neitt efa. Og greitaðir miskabætur fyrir? Já, hann gerði það. Og ég á í raun ekkert við hann persónulega aðsakast. Samt sem áður var ég ekki búast við því að hann yrði valinn aftur í landsliðið. Að því að KSÍ veit af ofbeldinu og velur að vera með gerendur ofbeldis innan sinna raða. Á hverju svarar svona í kastlausinni gerir? Já, ég gerði það eftir bestu vitund og mér myndi að þetta brot hefði verið ofbeldisbrot og ekki af kynferðislegum toga. En með það sem að þú sendir á mig og ég las svo yfir að þá sé ég það að svar mitt var ekki nákvæmt og er einhver ekki rétt með þessa atvikalýsingu. Og ég bara byrst velvýringar á því að sjálfsögðu. Þú fjast alltaf lýsingu á atvikum þegar þú áttir í samtölum við foreldra stúlkunar og svoleiðis? Já, það var atvikalýsing, já. Gerandi var ekki með svona, var ekki með sömu sög að segja það, en allavega eins og ég sagði, þá myndist ég þess tannig að þetta hefði verið mér ofbeldisbrot. Þannig að það voru mistök hjá þér að segja þetta í Kastljós í gær? Já, miður við þetta, það voru mistök og ég byrst velvinningur á því. Nú talið að 170 manns hafi látist í sjálfsmorðsprengju árásinni í Kabul í gær. 13 bandaríkjamenn og 3 Bretar eru meðal hinna látnu. Tæplega 2400 bandarískir hermenn hafa látist á 2 áratugum í stríðinni í Afganistan og rúmlega 20.000 særst. Þeim fækkar vélunum sem fara Hamad Karzai flugvöllinn í Kabul. Flestar þjóðir sem tekið hafa þótt í loftbrúni hafa tilkynnt að fleiri ferðir verð ekki farnar á þeirra vegum. Bandaríkjamenn halda sínu striki og nýta tíma fram á þriðjudag að koma fólki úr landi. Nú hafa 111.000 manns verið flutt á brott, en talsmaður Pentagon segir að 5.400 manns bíði á flugvöllinum í Kabul að komast úr landi. Margir álitsgjafar úr röðum fyrirverandi hermana hafa gagnrýnt leiðtoga hæfileika Joe Bidens forseta Bandaríkjanna. Þeir sem standa við bakið á honum segja að 3 síðustu forsetum hafi mistekist að leiða stríði til lykta. Þar til í gær voru rök þeirra meðal annars þau að engin bandarískur hermaður hafi fallið frá því að talibara náðu völdum. Biden sendi árásamönnunum skýr skilaboð. We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay. I will defend our interests and our people with every measure at my command. Hann hótar að elta þá uppi sem skipulögðu árásina. And we will find ways of our choosing without large military operations to get them, wherever they are. Mannfallið í gær bætir ekki stöðu Bidens, en vinsaldir hans hafa hríðfallið síðustu daga. Árið 1984 dró þáverandi forseti Ronald Reagan herlið Bandaríkjanna frá Líbanon mánuði eftir að trukkur fullur af sprengjuefni sprakk í Beirút með þeim afleiðingum á 241 létt lífið. Árið síðar var Reagan endurkjörinn forseti með miklu mun. I have never been of the view that we should be sacrificing American lives to try to establish a democratic government in Afghanistan, a country that has never once in its entire history been a united country. Donald Trump forseti vottaði hinu látnu samú sína og skaut í leiðinni föstum skotum á eftirmannsinn. This tragedy should never have taken place, it should never have happened, and it would not have happened if I were your president. Sjúklingur á 60-saldri lést vegna COVID-19 á Landspítala í gær. Þetta er annað andlátið vegna COVID-19 og 2 dögum og jafnframt annað andlátið í þessari 4. bylgju faraldursins.
Hinir látnu voru báðir erlendir ferðamenn í heimsókn á Íslandi, annar þeirra var fullbólusettur en hinn óbólusettur. Landspítali veitir ekki upplýsingar kyn hinna látnu. Alls hafa nú 32 látist hérlendis vegna sjúkdómsins. Tveir sjúklingar og einn starfsmaður á lungnadeild Landspítalans í Fossvogi greindust með COVID-19 í gær. 14 starfsmenn og 19 sjúklingar eru í sóttkví, ekki er vitað hvernig smitið barst inn á deildina. Það er nefnilega sem við vitum ekki og við vitum ekki eins og hvort að þessir atburðir eru sko tengdir. Já, lítið þetta ekki alvarlegum augum ef þetta er að gerast í sífellu? Jú, við gerum það og við tökum þetta alltaf mjög alvarlega í hvers skipti sem það gerist og þetta gerist bara ekkit sjaldan í raun og veru. Það hefur komið mörg tilvik í þessari viku einni þar sem að hefur greinst smit hjá starfsmanni, smit á heimili starfsmanna, komið smitinn á deild, en það hefur svona náðst utan þetta allt saman. Þetta er frekar stórt mál sem er komið upp þarna því þarna eru þrír einstaklingar og atburðarásin er ennþá óljós. En við tökum þetta alltaf mjög alvarlega en við vorum með svona upp að koma á Landakoti fyrir rúmri viku síðan og við vorum akkurat að útskrifa Landakoti í dag. Það er búið sem sagt þar og þar urðu engin smit út frá smituðum starfsmanni. En þetta er náttúrulega eitthvað, sko faraldurinn er á blússi í samfélaginu og þetta er eitthvað sem við megum alltaf búast við að gerist. Áhöfn Tóðunars Páls Pálssonar sem gerður er út af hraðfristu húsinu Gunnvör á Ísafirði er í sóttkví eftir að skipveri greindist með COVID. Samkvæmt tilkynningu frá útgerðinni er hópur starfsfólks í landi einnig í sóttkví. Einar Valur Kristjánsson, framkvæmdastjóri útgerðarinnar, vill ekki veita frekari upplýsingar um málið. Tæft ár er síðan að skipveri á öðrum toga útgerðarinnar Júliusi Geirmundssyni greindust smitaðir eftir þriggja vikna veiðiferð. Skipstjóri togarans gekkst við því að hafa brotið sjómannalög og stemt heilsu skipverja í hættu og var sviftur skipstjórnarréttindum í 4 mánuði. 14.000 slökkviliðsmenn berjast við gróðurelda í Kaliforníuríki í Bandaríkjunum. Veðurspáin er slökkviliðsmönnum óhagstæð og oftast er að eldarnir fari þéttbílsvæði helgina. Það logar í skraufþurrum gróðrinum víða í Kaliforníum. Talið er að 92 eldar brenni í ríkinu en Dixie-eldurinn er þeirra langstastur. Gróðureldur sem brennur austan við Sacramento sækir í sig veðrið. Kaldoreldurinn kviknaði fyrir 12 dögum og hafði í gær farið yfir 570 ferkilometra svæði og eyðilagt tæplega 500 heimili. Skraufþurrir Santa Ana-vindarnir, alræmdu, gera slökkviliðsmönnum erfitt fyrir. Tæplega 3000 slökkviliðsmenn reyna að ná tökum á eldinum. Fólk er beðið að drífa sig á brott áður en það lendir í sjálfheldu. There's 20,000 or more people in Tahoe and I didn't want to deal with the traffic and leaving and sitting in 10 hours of one lane trying to get out. 35,000 manns eru í viðbragðsstöðu að flýja eldana með skömmum fyrirvara. A little discouraging when we get fire behavior like this that we can't really control. What you're feeling right here is about 20-25 miles an hour and the fuels are just so dry it's getting up into the timber. Fulltrúar aðgerðarhópsins aðför að heilsu kvenna áttu fund með heilbrigðisráðherra í dag. Kröfur að greiningar á leghálsskimunum yrðu flutta til landsins voru ítrekkaðar og að skimunamálum yrðu komið í ásættanlegt horf. Hópurinn leggur áherslu á að biðtími eftir svari úr skimun verði ekki lengri en 3 vikur. Því fari fjarri eins og staðan sé nú. Hiti og þurkar á Norðurlandi í sumar hafa flýtt kartöflu uppskerunni rúmar 2 vikur. Bóndi í Grýtubakkahreppi segist þó hafa þurft að djöflast með úðunartanki allt sumar til að halda grösunum góðum. Kartöflubændur hafa haft í nægu að snúast upp á síðkastið enda sprettan góð. Bændur í Eyjafirði höfðu áhyggjur af uppskerunni í vor vegna kulda. Það átti eftir að breytast því síðan þá hefur sólin skinið nær linnu laust. Það byrjaði að reyndar ekki vel. Vorið var nú ansi kalt í maí og fram yfir 20. júní en svo kom þetta blíðu sumar sem við þekkjum öll hérna og það rættist úr þessu og að veri ansi þurrt en það hefur bjargast. En þó hlýindin og þurrkarnir hafi verið kærkomnir þá neittust Ingólfur og félagar til að vökva túnin. Já, við höfum verið með í nokkur ár svona úðunartank sem tekur 13 lítra og það var djöflast með hann í bak og fyrir í sumar
Venjulega hefur hann verið þannig segjar ef við setjum aftan í þá fer rigna en það dugði ekki núna. Mæðgurnar Anna og Rakel voru á fullu að taka upp kartöflur þegar fréttastofu bar að garði. Þær segja þurrkana hafa verið töluvert til vandræða en það þýði ekkert að kvarta því uppskeran sé fín. Þetta er bara fínt með við aðstæður. Það er svolítið svona þurrt og mikil vindur, er það ekki erfitt? Það er aðeins erfiðara en þá eru oft minni kögla fyrir mér. Þannig að þetta hefur allt sína kosti og galla? Já, mætti að segja það. Jú, við höfum svo sem bara enga búna til að vökva en hérna, það er svona misjönd á milli garða. Sumir eru mjög vikvami fyrir svo en aðrir er allt í lagi, en það er mjög þurrt. Og svo eins og í dag þá er hálfgjört moldrok hérna og skíðagleraun eru bálgjör staðalbúnaðar. Já, já, það er mikið moldrok og svona erfiðar að vinna við þessar aðstæður en við höldum áfram. Það þýðir ekkert annað? Nei, svona er þetta bara. Þið er ekki annað en að halda áfram en því miður, það er ekki gert ráð fyrir því að það rigni þarna fyrir norðan og austan því að samkvæmt veðurspánni þá verður suðvestlæg oft, víða kaldið að stinningskaldið skýjað og víða dáldið rigning en bara sunnan og vestalands fram á nótt, stöku skúrir á morgun. Fyrir norðan og austan, eða fyrir austan er áfram bjart og þurft. Hitti er á bílinu 11-19 stig. Að Sigurði Jónsson sem er veðurfræðingur kvöldsins og hann ætlar að fara nánar yfir þetta þegar Helga Margrét Höskuldsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir kvöldsins. Már Gunnarsson synti 50 metra skriðsund á Ólympíumóti fatlaðra í nótt. Hann leit á sundið sem einskonar uppbytun fyrir sína aðalgrein 100 metra baksund. Knattspyrnumaðurinn Cristiano Ronaldo genginn aftur til liðs við Manchester United, liðið sem hann spilaði með árin 2003-2009. Og áfram halda jamaískar spretthlaupa konur að höggva nær heimsmeti Florence Griffith Joyner í 100 metra hlaupi. Og helstu frétti kvöldsins, lögreglan skaut á mann og særði á Egilsstöðum í gærkvöld. Maðurinn hafði skotið á lögreglunni. Þetta í annað sinn sem að lögregla hefur þurft að beita skotvörnum við skyldustörf. Kona sem kærði landsliðsmann í fótbolta fyrir brot gegn sér furða sig á formaður knattspyrnusambands Íslands segi að engar tilkynningar kynferðisbrot gegn leikmönnum hafi borist honum. Formaður segir ummælin hafi verið mistök. Tala látinna í sjálfsmorðssprengju árásinni við Kabul flugvöll í gær, hún hækkar enn. Margir erlendi fjölmiðlar fullir að 170 manns hafi látist. Bandaríkjaforseti varar við frekari árásum. Sjúklingur á lungnadeild Landspítala greindist óvænt með COVID í gær. Allir sjúklingar á deildinni eru nú í sóttkví. Einn lést af völdum sjúkdómsins í gær. Hlýindi og þurrkar hafa sett strik í reikning kartöflubænda á Norðurlandi í sumar. Dæmir að bændur hafi þurft að úða vatni á garða til að halda grösum við. Næstu fréttir útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn er uppfærður eins og venjulega allan sólarhringin. Við þurfum líka að minna ykkur á RÚVappi þar sem þið getið séð alla dagskrá okkur og hirt. En við bara segjum bless þessum fréttatími lokið og njótið helgarinnar.